Penutup ya untuk kalinya sabo pantun dengan ada dari ulun tuan. Jadi malamnya ho yang takalen rame urang ineng ya. Maka oleh sebabnya untuk kalinya judul pantun Ineng Aceh. Dengan bismillah kisah lun tulih, lun atubari, lun tateh-tateh. Syukur ngan pujawa kepo pengasih, tiap wate wari takhun bupaseh. Selawat salim Bandung tatindeh tasanjung lapeh Rasul belebeh. Nabi yang akhir hati cukup leh, umat gegasi dudawa gepreh. Assalamualaikum langsung kewari salim lun sape be nepu kabeh. Gelanto lun bi kupi ngan pai pantun lun tuleh ke oleh-oleh. Mehut lun rika haba mutigri judul lun gari si Ineng Aceh. Kiban ke asawa rampawa jiut bari dengar beabi bekle ni weh-weh. Pekatian darah masa uroje, masa goh canggih tan HP cukeh. Tuto yah ngenma hana dilanggi, cukup sumate darah di Aceh. Jarang bak magun udeng dipaye ngen bate nepe alat dipeceh. Jarang teh timpan memacam kue terus hungkut bile mangat ditume. Pelom lam gampong santun tat gade dak hudep sideh tetap di rume. Ngen urang lingka hana supede betat ngen mate hantom jih benge. Nyebak merakan ruman han mece han dijak pilih yang na peng lubeh. Gasin ngen kaya sama digasih betat yang sedih hana dipuye. Poma dibantu abu dipatih akai cukup leh jemot ngen gigeh. Cijir tabangga darah uroje ineng simate tuto pih mame. Jarang ngen taat tepat ban alih dituoh bare dibeut pisahe. Cukup mutuah tingkah hanjae suci tat gade asli bije. Beda matanya palawa dung gade kalage bile peut go geneng Mungkin karena dunia kacanggih dan le simateh dum darah Aceh. Rame tat intan kalipe jai kamulangge darah krih mare. Dum tat dek putrawa lalawa di mate lalawa mate yang pah bak binte tacok tapeh peh. Karata sagawa palawa ware sinawangan side hana mudale. Bak turut nafsu madu jid habe si dum nan side bak bro handiwe. Dum tat adek cut but